popeth, oedd e'n prosiect really creadigol I ddwy ohono ni, a prosiect oedd pawb yn really teimlo'n passionate amdano, a di gweithio'n really caled I wneud wyth episode, a yeah, yn y categori drama orau, mae'n just oedd yr cysyfleidd yn uchel, a yeah, just yeah, really nice. Yeah, they're telling me surreal. I need to have a bach of frauds and bod yn fan hyn, achos o'r cynhyrchyn I'r Catrin sy'n nath un o'r gwneud I'r gwaith, a wedi dod o'r tîm amazing mae'n tegyn I fedru wneud y sioe a wedi hi gael ei gos. A Roger, A Phil John. We're representing. On ni fel actorion. Over the moon. Ni mor lwcus.